tere, Martti! Tervist! Hommik või õhtu? Trenni jaoks hommik, muidu õhtu. Jooks või jalutuskäik? Jalutuskäik. Magus või soolane? Soolane. 100 meetrit või 200 meetrit? 100 kindlasti, kui saab, siis 50. Raha või keskkond? Keskkond. Üksi või meeskonnas? Meeskonnas. Kumba rohkem usud, kas talenti või raskesse töösse? Raske töö kindlasti. Kindel rutiin või spontaanne päev? Rutiin. Teha kohe ära või lükata edasi? Teha kohe ära. Asi, ilma milleta Martti elada ei suudaks? Uni. Asi, mis teeks Martti elu 10 korda kergemaks? Oi jummal, rohkem puhkust. Sõna, millega võtaksid kokku enda gümnaasiumi aja? Korralik pingutus. Mis on edu valem? Järjepidev töö.